Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se BBC Zarma TV. Laabaaro kaŋ iri du hunkuna manti kala bifo, Côte d'Ivoire soojey kaŋ i di noodin Mali aéroport ra Bamako. Iri go ga du message yaŋ kaŋ boro yaŋ go ga fahamandi kaŋ borey din i n'i taŋ. Maana Mali borey ne i n'i taŋ, i n'i taŋ kambe, i si kambe ra sohõ quoi. Iri ga fahamandi iri ɲa fo siney se kaŋ wo-din wo manti cimi no. Côte d'Ivoire soojey din i go kambe ra. I go ga fahamandi kaŋ borey din i ga tonday ciiti fuwo do, i ga ciiti i se mate kaŋ a hima nda, kaŋ ga naŋ cimo nda taaro i ma bay ka care ra. Parce que Mali borey go ga fahamandi kaŋ ngey wo, ngey mana bay ga di wane cine. Sooje yaŋ si hin ga ka, danga korabiye yaŋ si hin ga ka laabu waani ra sans permission, danga sans condition ya-cine, ga sooje yaŋ samba ya-cine, boro kulu mana du baaru. Ne lalle, en temps normalement, i hima ga ciiti borey wo se, kaŋ n'i kar da wo kaŋ a hima nda, kaŋ n'i kar da ngey wane goobo kaŋ a hima nda. Iri go ga maa site boobo boŋ kaŋ i go ga fahamandi kaŋ soojey wo, Côte d'Ivoire soojey wo, i n'i taŋ. Iri ma ne ɲa fo siney se, wo-din ka manti cimi, wo-din taari no. Soojey wo, i go kambe ra hunkuna, i go kambe ra suba. Donc araŋ ma si ta boro yaŋ ma araŋ lakkaley sara ka ne soojey din, Côte d'Ivoire soojey kaŋ i di bifo Mali, i n'i taŋ, la i mana i taŋ. Yaadin no ɲa fo siney, araŋ ma si dinya, araŋ ma abonné, araŋ ma like, yaadin no araŋ ma commenter, araŋ ma partager. Waani waana chaîne wo kaŋ iri feeri, kaŋ ga naŋ araŋ ma du laabaari ce kayante, wo-din ma ga no BBC Zarma TV go.